Shiko, what's up, man? How you doing? Okay, I see you. Good evening. How you guys doing? I see you. Irene, good evening. Mohammed, good evening. Abdullahi. Kenneth Chimezie, good evening for Netherlands. I agree. Thank you, Victoria. Thank you, everyone. Thank you, thank you, thank you. Good evening, everybody. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, boys and girls. Good evening, papa and mama. Normal level. Good evening, everybody. I greet you all. You all are welcome once again. Once again, once again, I want to say thank you. I want tell una thank you, all of una wey show up. For those wey still show up, wey stainless never reach there, wey vex, go back, make una no vex. Every professional was once a beginner. Understand? Na so I never do party before. I need to learn. So as I don still start am like this, so maybe next time, God provide next time, say we have fun. Popori with my people, e no go come be like this. To be a different thing, go change. You understand me? Make una no vex, and I still appreciate una for even comot for una house low at all at all. Una do well. I no see una, una no see me, but una do well. I appreciate. And I have something, just little thing to talk about. I believe e no go take me so much time. You know, I don dey see a lot of things. Many people don dey devastate. Many people don dey comot for jar. You no understand. Many people head don dey touch because of comments, because of Facebook viewers reaction and viewers comment on, especially on this our live stream of Facebook, especially this last video wey we dey do. Many people wan just go wako. Many people wan just comot for gear. In fact, they don even comot for gear sef. They no even dey jar, no talk of gear. They don go. You no understand. If the one I watch yesterday, the one wey I watch today, the one wey I watch day before yesterday, before I start enter hall, aye. If na that one even make me late sef, wey I no quick enter hall. I no understand. The thing don dey too much. Mama, beg, no use cream o, your skin just change. I no sure o, skin change kwa. See me o, I no dey use cream o. See me like this. You see my armpit? I no dey use cream. See cream wey I dey use here. I don show una many times tire for Facebook. Wey the rubber. See the cover here. The cream don almost dey finish. Na shake I even come. Who be this? Comot there. Hello? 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 Yeah. How you doing? I dey fine. Who am I talking to? Is that, who am I talking to? Is that, See am here. Na im be this. See am. See the price here. Na in fact, na anywhere you fit buy am anywhere, na 25 euro. I no dey bleach. I am not bleaching. I was once bleaching with Carolite. So when I come stop the Carolite, my skin come make come fall, come faint. You know, na that time I get spectacular for all this spectacular wey dem do since. This California person. Who be this again, God? Hello. How you doing? I am fine. Good evening from Netherlands. Can you hear me? Yes, I can hear you. I'm calling from Atlanta, Georgia. I can see the call is coming from California. Yeah, no, yeah. So, I thought you were the person on the live video. Yeah, it's me. Oh, really? Well, I can see the video here, and I don't really know. Okay, it's a past video. You talking to me and I'm live streaming. People are listening to you. Oh, for real? Hello. Okay, okay, I can hear myself now on live. So, sir, Mr. Caller, what do you have to say? I'm from Edo State, and I see that you are from Edo State too. Yeah. Yeah, okay. Yeah, I like your program, so I was trying to show compliments to you. Thank you, I appreciate. Okay, no problem. Do your thing and have a good day. All right then, thank you. Okay. All this our America brother. Na America brother o. You know say all country get swag. This one na America swag. Ame swag. Na so e take dey flow for Ame. Nwoke ọma, nwoke ọma, wait, which one be don't be shy? Don't be shy, my dear caller. Shy for wetin? Wetin you dey shy for? Wetin you wan dey shy for? Una comment, eh? Una comment go dey make person dey laugh when you no wan laugh. All right then, let me start. What I'm saying is this. My dear fellow colleagues, the one wey new come, the one wey don tey wey e come, the one wey wan just still come, have your self-confidence. Try get your self-confidence. No your run enter, use one person run enter Facebook. Use one person start gbe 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 gbe. When you start with that person, you start with maybe the beginning, you get 1,000 viewers, maybe 2,000 viewers, 3,000 viewers. I can even say 1 point million viewers sef, if I'm not making a mistake. You start with the person, gbe gbe gbe, you get 1,000 viewers, get 2,000 viewers. You come start, you come dey start, sotey sotey viewers wey come dey look you no dey reach 1,000, no dey even come dey reach half of the ones wey you take start. Then you go know say you don dey comot for gear. You know, you go sit down, you go rearrange yourself. You no understand? You go rearrange yourself. This one go come out stainless, stainless, stainless since the beginning of this year. The other one go come out Monica, Monica, Monica since the beginning of this year. You no dey change am, you no get that topic. You just carry one person matter. You just carry one person matter put for head like say na contract work. The thing no dey give you 1 naira, no dey give you 2 naira, no dey give you 3 naira. Even people wey think say dey enjoy, they no dey enjoy am again sef. You go dey live video, all the head wey dey appear for your screen na red head, red head, red head, red head. You be winch wey no dey know wetin good or bad. Even winch, some of them dey know good and bad. Pra, pla, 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 pla. 100 people, 150 people or 200 people dey look you, dey view you. You dey make noise, dey rant, you no wan stop. Who dey laugh you, dey laugh you, who dey comment you, who dey insult you, dey insult you. Who you dey tap red head, you dey tap red head, you dey tap red, you dey tap red head. The red head, you no dey let you, you no dey know signal of everything. Everything na signal. Every react wey people bring come out for our live video na reactions. E mean something. Una no dey reason am. The only time wey me no dey reason this red hair na when e be say I know say I'm saying the truth, and the truth I dey say am say e dey hurt people, dem dey press red head, I no dey mind. Because later later dem go understand say Stainless don first talk am before. But una go just carry one person come. Bla, bla, bla. Una no go rest. You go, na once I dey judge am. You go carry this one come, play, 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 play. Even person, so the thing be say person wey dey talk to no dey talk to you. Na that one come be the shameful thing wey dey inside. Some of the who una dey talk to no dey talk to una. You go just ignore una like say tomorrow no dey. See yet una no dey hear. Una go still dey make noise. Eh? Una think una go be this one go dey say fire down, ride on, you dey no fire anything because you are just fooling yourself. When you come out with something good for the beginning, maintain it up. If you see, if na matter, if na pestilence matter carry you enter Facebook, if you don cure me, find another person cure join me. If you dey cure the patient, the patient no gree well, look for easier patients wey you go fit cure. Cure another person join me or join that one. Make dem, so that people go know say you are a doctor, Mr. Cura or Mrs. Cura. You know, your own na lie. You just come. Eh? You no wan rest. Blah, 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 blah. No, red head no mean say the person hate you. E mean say the person dey vex. E dey vex, it's not hate. E dey vex. The reaction wey dey live video, one na like, one na love, one na laugh, one na sad, the other one na angry, vexing. I am vexing. The person dey paranoid. The person is paranoid. That is the red head. It's not the person is hating you. He's angry. People is angry. In fact, your viewers are angry. They are paranoid. And you don't want even to look to the reaction of the people that are there with you. What is your problem? I no wan just dey mention una name again, because the more I dey mention una name, the more the follow viewers and the commenters and the likers and the hailers, they will still go dey find you come now. Come still go dey hail you. Hey, hey, hey. You go see say maybe you dey reign. You no dey reign. Who send you? Change topic. Make all of una change topic. Man, no be every day one person, you carry one person come out, blah, blah, blah. You go dey bend mouth, dey bend nose, dey lick mouth, dey lick nose, dey lick ear, dey bend, bend, dey swaggy, dey mino, mino, dey go wan even come, make small, make una pass inside una phone, come out because of one person matter. Judge am once, make you rest. Judge it once and rest. If who you are fighting is not fighting you back, drop your weapons and stop fighting yourself. What is your problem? I just dey watch all of una since day before yesterday. Dey do me make I vomit. Even the one wey I even dey share, I even dey feel say I go dey respect, all of them don dey fool theirself. Eh? Na by force to do live video. If you no get wetin you want touch, say bap o. Relax, watch others own. Take for their own, come do the remix. No wahala. Especially the guys. Now they talk ikpe. I wa hailing ya phone. If men, if they all call them for phone, they hold them for phone. Era me, baba, domosa, daddy o. You are a man, a man you be. Pa, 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 pa. Era me, domo, domo, baba, regbu, okada o. Even the one wey be say e reach to born you, the one wey be say e no reach to born you, if dem don dey hail una for that call, "Hello, epa, daddy yo, domo, eh," we go remain small. I go see, I go dey see the men, the way wey dem, e go remain small, make dem open their chest like this, take receive the hailings. Wetin una see? All those hailing, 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 hailing wey dem dey hail una, e means nothing. E means nothing. Na all those hailing, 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 na dem still dey hail me here, but I still dey continue myself. Oh, why ma? Una no dey gree hear. Una no wan leave. Una yo hear person say, "Ah, hello. Hello, epa domo o. Ah, epa, you like this your topic wey you bring come today. Na God go just bless you. This topic wey you go bring." Go say, "Come, my sister. Thank you, my sister. Do my sister. Thank you, my sister." They go dey raise fender. They go dey raise fender. They go dey raise fender. Their nose go dey raise go up. Their nose go dey raise go up. You go dey raise go up. You go dey raise go down. I go just dey look una. Which one be una own self? Eh? All of una, you dey find praises, dey follow every corner dey go. Eh? Una dey self, you dey find self hailings, self praises everywhere. Eh? Ha! I dey see them. I no be say matter I say I too get mouth. I dey see them. I dey see them. I dey see them now. Especially, I no wan mention una names. I see, na new year dey wan enter. So for this new year, I no go promote any idiot. For this new year, any idiot wey Igbo don block him head, wey Kankai don block him head, wey Toto water don block him head, wey anything, anything don block him head, or wey spam don block him head, I no go promote any idiot for this new year wey we wan enter so. For this two thousand and, which one we dey go? 2018. No promoting of idiot. It's not possible. Eh? No, I no go call any name. So which name? All those stupid names, all those useless, useless, useless names. Wey no know where dey pain them. Mature women, mature woman go just come out. The man go come out. Young man go come out. Young lady go come out. Wetin? When me go come ring bell join now, una go say stay leg don start. Eh? Una go say I don start. Who's calling now? Hello? Comot. Ah. So, yeah. If you wan call me, abi if anybody wan call me, low the one wey take dey watch me. Low am. Make you use the other phone take call. No call me, come dey hear my voice again. I no dey like am. E dey make me dey vex. And you just call from Nigeria. You know say Nigeria call dey there. Low the one wey take dey watch me before you call. If you dey use one dey watch me and the thing dey loud, and you come dey use this one, dey use another phone dey talk to me, na my voice I dey hear, no be your own. Make you no waste your megabyte or waste your credit, come waste megabyte, come waste credit join. It's not fair. Make una no dey look the comment wey people dey comment dey give una. Na I dey say Baba Odomosa, na one of una take go fall for wahala, take go commit uncommitted sin. Wey be say God dey say is, in fact, is prohibited sin. This many, many hailings go call young boy for Facebook. Hello, daddy, Erame, Damo, my papa, Damo, my daddy. I greet you, daddy, you. Ah, my bros, you too gallant, you too good, you too bam. Everything dey your body, all your dey your head. Na so your dey here, na so you dey their prick. All your dey your head. You too strong, you too romaro, you too this. Una go dey hail. That one go dey say, "Wato, wato teme, wato, domo, ko teme ko, ko teme ko." Come, my brother. Hello. Hello. Oh. Eh? Go dey hail, you go dey hail, you go dey hail, una go dey hail, they go dey feel big, big. Person wey small, when the hail, before, if they start the live video, they go sit down like this, like gentle, like all those omoada wey dey carry ada and ada bebe for palace. They go sit down quiet like this. When the phone call go don dey come, you see they go dey rise, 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 they go dey rise. Then you come see, they go come sit down like this. They go come sit down like this, come dey hold the phone like this. They go come add one hand like person wey get stroke. Eh? They go come hang like person wey get stroke, dey calf style. No, dey calf style for front of camera. They go dey hail them. Later, later, una go fall una hand. Person wey una dey hail for inside their heart, they no dey fit cough. Na wetin the women talk, na they take dey do something for inside their compound. They go come out here, they go come out here, come dey say they wan come dey advise people. I go just dey see all of una wey dey come out come dey advise people for, especially the men for inside. The thing just dey vex me. They go just come dey do this one, this one, tradition, this one, this one, and they go dey hail una. Make una no dey let the hailings wey they dey hail una one day, one day, una come forget, una come forget to wash plate. Sit down for front of camera, you go hear am for your woman head, kiri kamasa for your brain. Na that time you go, yes, you go know say there is difference between house boy and a husband. What's wrong with you guys? Make una dey respect una self. Eh? Make una dey respect una self. Una go dey hey, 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 hailings, hailings. Especially this few women wey you all new enter Facebook. So they don reach five like this now wey you all new enter Facebook. Madam Wadiji, Wadiji, Wadiji like this, Wadiji o. Ah. This one for London, this one for UK, in Netherlands, in Germany, in Austria, everywhere. And wetin you dey talk about? You no dey enter plate, you no dey enter soup, you no dey enter anything. Na this Facebook, na all of us for dey say we be giant, we be elephant, we be lion, we be even chimpanzee, say we be King Kong. If una come out for outside Facebook, una no be anything. Eh? Who is calling? Babe, I'll call you back. I'll call you back, my sister. If una come out for outside Facebook, una no be anything. Una go make piete. Eh? The one wey go see fine, you go see fine. You go say, "Check me, look me. I am diamond. I am gold. I am superior." Nine. Nine. I'm not going to mention this name. One day, a lady, I remember the man, there's this lady. I know her long time ago of Paris. I come across her on the Instagram, you know, based on say na mama wey sabi, wey be say see dey see me, go see hail me, buy me Guinness. If we see jam for bar, I go see high Guinness, that kind thing. I come come across her on Instagram, hail her, "Mama, good evening, long time." It's like she don't recognize my face anymore. Then she traced me to Facebook. She writes me, based on this my launching event that was where I dey prepare every day, kpa, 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 they try to put one or two things together, you know. She writes me, I don't get time to write back. I give her voice message. I never knew she did receive the voice message. She said the voice message not reach where she did. Then she enter Facebook. Since then, I send the voice message. I think say she receive and e show say she see am. I come dey send my poster of my launching, my this thing, my invitation. And every time wey I share am for Messenger, I go see share am across her way. Na there she write me this message wey I wan read so. I dey come. I dey come. Let me read it. Okay. I dey send all these pictures, like I said. Then she write me this message on October 24, which is close to midnight, 11 o'clock. She say, "Hello, please stop sending me all this bullshit." Okay? She call my own poster, my stuff, bullshit. "Stop sending me all this bullshit, okay? If you are an artist that doesn't cooperate with other artists, if you are an artist that doesn't cooperate with other artists, then you have not to with me, because I am full artist, actress, comedian. I wrote you several times, not even a bit respect to reply, because you feel you are so superior, because you felt that you are so superior than others. But I'm so sorry to tell you that I no go mention your name. I is so superior more than you in every category. Have a nice night and stop sending me all these thanks." You see? Then na when I see a message, if na the day wey my head dey touch, I go write nonsense to reply her. Like I said, say na mama wey I don dey respect for long time ago for Paris, wey I sabi well well, maybe she no come sabi me again. Now I tell her, I say, "Mama, I sent you voice record o. I have been so busy. Secondly, I am not superior, but God. I am not superior. Don't look me like one. I am not superior. Nobody is superior. Even you that you say you are more superior than me, you are nothing before God Almighty and before Celeste the World Queen." You understand? This kind of hailing, this kind of, all this kind of eye wey una take dey look people wey dey do live video, na dey make dem dey go far, go dey do wetin dem no suppose wan do, go dey talk shit wey dem no wan suppose talk, go dey feel say na dem be Alpha and Omega, wey be say, I am not superior, madam. I am not superior. In fact, na only God na dey superior. Even you, you are nothing before me. No talk of God wey create me and you. But I won't mention your name because I swear I will never promote any hypocrite. Then we continue. She said she don't get any voice record from you at all. Yes, I know that God is the Alpha and Omega. I said, I send you this voice record September 28th. Now I send this voice record. You understand? I thought she have it. Then say, "Believe me, I did get it." Then he say, and I say, "Okay, no wahala." Now then she come say, "It's okay, my baby girl. I just wanted to do something together. I just want us to do something together. You understand? Because I like your character in what I am doing. That is why I'm strongly believe that if we do something together, believe me, we will kill it." You see it? You like me. You like me. Oh. And with this altar, with this speech, you just drop for me because of my poster wey I dey send give you. And you expect me, Stainless, go come say, "Okay, the say she wan do something with me." When you say you are superior, I don't deal with superior people. I deal with easy people like me. People that I can communicate with. They can communicate with me. You understand? Dion, are you here? Is my Dion here? Is my ambassador in the house? Ambassador, if you are here, let me see you. Hail me, hail me, hail me. Because na hail is na dey make dem dey kolo for Facebook. Ambassador, hail me. Dion, hail me now. You don start o. Hail me, hail me, hail me like, hail the world queen, I hail you, hail me, man. What's that? You know, they say pikin wey you wan cut food for, no first scare am. If you don scare am, no go ever near you again. Now I will keep it to myself. I'm just trying to use, I'm using this just as an example. So this is the way they look other people. They look people like they are superior, they are good, they are what, they are alpha and omega, they are this, they are that. Just because of say the person dey do live video, you come dey hate them, dey give them different different tasty title. Just as you be wan give me superior title, I am not superior. I am not. You know? So Dion, hail me o. Make Dion hail me now before I vex o. Dion, hail me o, hail me o. You know, don't look me like one. You no understand me so. So all of una wey dey do live video, make una no dey take these hailings, these hailings, especially they all dey hail some. Hey, Lions of the Judah, Calabar of Agbanagbiri of Uroko, this one, this one, Ogivekwa of Universe, Unamuri of Gekme. They go all dey hail them, one they don dey hail them. Hey, you go dey see their muscle, you go dey pump, you go dey pump, you go dey pump, you go dey pump, you go dey, ah, chaise, chaise. When I no hail me like that, I no go like am. I no go like am. Don't call me superior. If you just want to do something with me, just call me Stainless. I like this character. E go good for this area wey you wan do so. Make we gather, make we gather enter am. Make we gather go do am. We go bring money. Yes, we go do am. Stainless, I believe this your attitude. E go go well for this area. Make we just, make we enter am. E go bring money. Yes, I go follow you. We go run am. Ah, Stainless, this your mouth wey you get, eh? E go good for this, Abolori Koko, Imote Daddy, Fion, Betty Kester. See the measure road here. It's like about the length. This one na my hairstyle. You know, all na swag. No understand, all na swag. So, na so that one there be. Just tell me, I go just follow you do am. Wo your run am. No be say you come dey reason me, you come dey reason me, you come dey reason me, you come dey, no reason me. No dey reason me. Make anybody no dey reason me like one kind, one kind. I no know as I wan take talk am. So see me for my lunch, all of them dey look me. Na she be Stainless, so this one so. Na this one just be Stainless. Na me. Na me be Stainless. This is me. No dey reason me like one kind, one kind word. I no know as I wan even take explain myself. No dey reason me, abeg. If you wan get anything wey you wan do with me, flow with me personally. We go flow. Woman to woman or person to person, cara per cara, face to face. Yes, simple. Very Very simple. Yes o, my brother. Eh? No be that kind hailing. E get the kind hailing wey person go hail you, wey be say you go take. You know, me, I don take. Sometimes I don read this, so I no even dey read comments. Una go dey vex say, "Stainless, why you no dey read comments? Why you no dey read comments?" There are some things wey you go read, e go make your head wan blow dada. There are some things wey you go read, e go come make you feel say, "Oh, I am the best." There are some things wey you go read, you go come feel say, "Oh, this person just hates me." There are some things wey you go read, e go make you get different different feeling, different different reaction towards each comment wey you dey read. No be say I no sabi read, at least I dey try a little bit, but sometimes I no dey read am. Why? Especially if that wetin I wan talk about, if I see am say e really dey important, if I see am say the thing really dey important, you know, that thing sef now, if I dey talk am, I no go read your comment, because I go dey see different negative comments, this different positive comments, this different comments, you know. So different comment go be say go make your head vex, you know. So na so that one be. So abeg, my sisters, my brothers wey dey carry Facebook hail list like say na chieftaincy title for Oba Palace, make una take am easy. Make una take am easy. Na only this Facebook una for dey get respect. Inside una bedroom, inside una house, na wetin madam talk na dey go flow for inside the house. Make una no come dey use una hail list come, because of una hail list, come go dey spoil another people house o. I dey tell you now o. I dey tell una now o. Because I know some of una. I know una well well. Okay, what did he say? Yo, somebody want me I marry o. How you take talk am? Let me read. Sister, abeg go and marry and stay as a humble wife in your husband house. Just stop all these things you are doing, please. You are a woman, for God's sake. What will you tell your kids and unborn kids when you get older? This is unfair, please. It's getting out of hands, please. Osas the Brown, I never start. Osas the Brown, I never start at all. You see those children wey you dey talk so, they still get their own story wey they wan talk when they don old. Na part of my story wey I go tell them if I don old now I dey gather so. If I no come last, if I no come last, may God let me last. If I no come last to take talk the story, you no understand? YouTube go explain the story. Even you, Osas, fit tell them say when your mother was alive, she used to ring bell, she used to have big mouth on Facebook, she's very rude, she's very stubborn, but she's lovely, she's so funny, she's so crazy, she's a woman with different attitude, she's a drama queen, she was that. You no go tell them say I thief you now. I thief you? No. You no go tell them say I snatch your wife. No na. Or I come snatch your sister comot for your husband house, marry your husband. No. No. So na wetin I do you go tell them. Is it not it? Yeah. Na wetin I do you go tell them. So forget my children. They get their whole life to live. Like just as my mama dey live her own life, dey live her own life, dey go. My papa don live him own, he stop am, carry am comot. I never start, Brown. Don't just start crying for me now at this early stage of my step. Your story no go make sense at all because many people think say you get mental problem. Hey ya, na so e dey be. Na so e dey be o. Although anybody wey dey always dey stay honest, wey dey always dey stay honest with people, either they look am like junkie, they look am like drunkard, they look am like slut, they must commonize am, bring am down, because so that me words of mouth no dey go up. You no understand? Anyhow wey you look me like say I get mental problem, na say I dey craze. Oh, go be no wahala. Oh, so bad. Everywhere go. So far me no see me for market dey pick a beer bar for street, or so far me no see me for train station dey 5 feet house cigar dey go where I wan smoke, or so far me no see me for road dey run dey go say water, water, water. You no understand? So for that one, never cry, never cry for me now. Never cry for I go marry. If I even marry now, wetin I wan born? Eh? Wetin I wan born? So I no get wetin I wan born. I don born the one wey God say I go born. I don complete. If marriage still come, I still see man wey say, "Oh, Gladys, you are beautiful, you are nice, you are crazy, you are like this, I still like you, I want you to love again, I want to show you love again." I go marry. If God still bless the man, God bless me, pikin come, we born it. If e not still come, say husband doesn't come, it doesn't come that way, it doesn't work that way, say no, nothing like, "How are you? Excuse me," nothing like that. I go dey, I go take my two sons as my boyfriend. I get two boyfriends already. When my boy, na my first boy now is just 14. Before you go know wetin happen, now e go dey 18. Go come big, dey draw mama, dey follow street like big girl. You know, those kind youngin. So now those kind life now I just want. If you come, I marry. If you no come, I marry my children. Alright. So no cry for me. I don lay my foundation already. It's no need to cry for me. I am okay, Brown. Okay? Osas. E dey okay. E dey very, very kampe. God don lay the foundation for na me to dey build am up small, small, small. Make it become mansion. Make it become a palace and a temple for me tomorrow to dwell in. That is just it. All those marriage, marriage, you no go see husband. Good evening, I see you, Jebi Lovey. Good evening, my beautiful sister. I really appreciate your presence that day. You really do well. May God bless you. May God bless you, bless you, bless you, bless you, bless you, bless you in a thousand, in abundance fold. I thank you. You really do well. I appreciate. Thank you very, very well. We rewatch after my show. Regard to my princess. Oh, JB Love, I am so sorry. I forget you coming live on by 8 o'clock. I'm gonna put this off soon. I'm gonna join you shortly after this, okay? Forgive me, forgive me. I will join you soon. Okay? I forget. You know, say something too much for head. I no remember again, no reason am. I will join you shortly. Okay? I am so sorry. Alright, dear. That one na wetin I come tell una. Facebook haters comment. E don dey make some women wan craze for Facebook. Yeah, watch them, yaro wan kpa them, you enter one person body, they no wan rest because of comment, comment, comment. Na so una go talk the one wey I no talk one day, they'll see una, they'll play una like say tomorrow no dey. They'll play una. And the worst part of it, the person wey una dey talk now, maybe if una see the person face to face now, I no go fit do anything. Make I leave JB Love, make she continue with her studies, with her program. Meanwhile, I will be back again later in the evening, or after JB is through, I will be back when she's done. Okay? I will be back with another one. Maybe by that time, if I don reason am, if na to dey write their name for paper, make I tell them, make dem know how they take dey position theirself, I go write am. You no understand? No wahala. I am coming back. Let's go and join. Let's go and join JB TV. We'll join JB Love. We'll be back shortly after JB Love. Continue this. Ịghọtago. All right, guys. See you soon. We'll be back shortly. All right. No use cream o, your skin just change. I no sure o, skin change kwa. See me o, I no dey use cream o. See me like this. You see my armpit? I no dey use cream. See cream wey I dey use here. I don show una many times tire for Facebook. Wey the rubber. See the cover here. The cream don almost finish. Na shake I even come. Who be this? Hello? Hello? Hello. Yeah. How you doing? I dey fine. who am I talking to? Is that, who am I talking to? Is that, See am here. Na im be this. See am, see the price here. Na in fact, na anywhere you fit buy am anywhere, na 25 euro. I no dey bleach. I am not bleaching. I was once bleaching with Carolite. So when I come stop the Carolite, my skin come make come fall, come faint. You know, na that time I get spectacular for the, all this spectacular wey dem do see so. This California person. Who be this again, God? Hello. How you doing? I am fine. Good evening from Netherlands. Can you hear me? Yes, I can hear you. Yeah, I'm calling from Atlanta, Georgia. I can see the call is coming from California. Yeah, no, yeah, yeah. So, I thought you were the person on the live video. Yeah, it's me. Oh, really? Well, I can see the video here, and I don't really know. Okay, it's a past video? You talking to me and I'm live streaming. People are listening to you. Oh, for real? Hello? Okay, okay, I can hear myself now on live. So, sir, Mister Caller, what do you have to say? Yeah, I'm from Edo State, and I see that you are from Edo State too. Yeah. Yeah, okay. Yeah, I like your program, so I was trying to show compliments to you. Thank you, I appreciate. Okay, no problem. Do your thing, and have a good day. All right then, thank you. Right. So no cry for me. I don lay my foundation already. It's no need to cry for me. I am okay, Brown, okay? Osas, e dey okay, e dey very, very kampe. God don lay the foundation for na me to dey build am up small, small, small. Make e become mansion. Make e become a palace and a temple for me tomorrow to dwell in. Ehen. That is just it. All those marriage, marriage, marriage. You no go see husband. Good evening, I see you, Jebi Lovey. Good evening, my beautiful sister. I really appreciate your presence that day. You really do well. May God bless you. May God bless you, bless you, bless you, bless you, bless you, bless you in a thousand, in abundance fold. I thank you. You really do well. I appreciate. Thank you very, very well. We rewatch after my show. Regard to my princess. Oh, Jebi Love, I am so sorry. I forget you coming live on by 8 o'clock. I'm gonna put this off soon. I'm gonna join you shortly after this, okay? Forgive me, forgive me. I will join you soon. Okay? I forget. You know say something too much for head. I no remember again. No reason now. I will join you shortly. Okay? I am so sorry. All right, dear. Ehem. That one na wetin I come tell una. Facebook haters comment. E don dey make some women wan craze for Facebook. Yeah, watch them, yaro wan kpa them, you enter one person body, they no wan rest because of comment, comment, comment. Na so una go talk the one wey I no talk one day, they'll see una, they'll play una like say tomorrow no dey. They'll play una. And the worst part of it, the person wey una dey talk now, maybe if una see the person face to face now, I no go fit do anything. Make I leave Jebi Love, make she continue with her studies, with her program. Meanwhile, I will be back again later in the evening or after Jebi is through. I will be back when she's done. Okay? I will be back with another one. Maybe by that time, if I don reason am, if na to dey write their name for paper, make I tell them, make dem know how they take dey position theirself, I go write am. You no understand? No wahala. I am coming back. Let's go and join Jebi TV. We'll join Jebi Love. We'll be back shortly after Jebi Love. Continue this. Ịghọtago. All right, guys. See you soon. We'll be back shortly. All right. Wey be say God say is uncommon. In fact, it's prohibited sin. This many many Haleys go call young boy for Facebook. Hello, daddy, rame, damo, my papa, damo, my daddy. I greet you, daddy, you. Ah, my bros, you too gallant, you too good, you too bam. Everything dey your body, oil dey your head. Na so oil dey your head, na so e dey their prick. Oil dey your head. You too strong, you too romaro, you too this. Una go dey hail. That one go dey say, wato, wato teme, wato, domo, ko teme ko, ko teme ko. Come, my brother. Hello. Hello. Oh. Eh? Go dey hail, you go dey hail, you go dey hail, una go dey hail, dem go dey feel big. Person wey small, when the hail before, if they start the live video, they go sit down like this, like gentle, like all those omoada wey dey carry ada and ada bebe for palace. They go sit down quiet like this. When the phone call go don dey come, you see they go dey rise, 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 they go dey rise. Then you come see, they go come sit down like this. They go come sit down like this, come dey hold the phone like this. They go come add one hand like person wey get stroke. Eh? They come hang like person wey get stroke, dey calf style. No, dey calf style for front of camera. They go dey hail them. Later, later, una go fall una hand. Person wey una dey hail, for inside their heart, they no dey fit cough. Na wetin the women talk, na dem take dey do something for inside their compound. They go come out here, they go come out here, come dey say they wan come dey advise people. I go just dey see all of una wey dey come out come dey advise people for, especially the men for inside. The thing just dey vex me. They go just come dey do this one, this one, tradition, this one, this one, and they go dey hail una. Make una no dey let the hailings wey dem dey hail una one day, one day, una come forget, una come forget to wash plate. Sit down for front of camera, you go hear am for your woman head, kiri kamasa for your brain. Na that time you go, yes, you go know say there is difference between house boy and a husband. What's wrong with you guys? Make una dey respect una sef. Eh? Make una dey respect una sef. Una go dey hail, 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 hailings, hailings. Especially this few women wey you all new enter Facebook. So they don reach five like this now wey you all new enter Facebook. Madam Wadiji, Wadiji, Wadiji like this, Wadiji o. Ah. This one for Lord, because me so that me words of mouth no dey go up. You no understand. Anyhow wey you look me like say I get mental problem, na say I dey craze. Oh, go be no wahala. Oh, so bad. Everywhere go. So far me no see me for market dey pick a beer bar for street. Or so far me no see me for train station dey 5 feet house cigar dey go where I wan smoke. Or so far me no see me for road dey run dey go say water, water, water. You no understand. So for that one, never cry, never cry for me now. Never cry for I go marry. If I even marry now, wetin I wan born? Eh? Wetin I wan born? So I no get wetin I wan born. I don born the one wey God say I go born. I don complete. If marriage still come, I still see man wey say, "Oh, Gladys, you are beautiful, you are nice, you are crazy, you are like this. I still like you. I want you to love again. I want to show you love again." I go marry. If God still bless the man, God bless me, pikin come, we born it. If e not still come, say husband doesn't come, it doesn't come that way, it doesn't work that way, say no, nothing like, "How are you? Excuse me," nothing like that. I go dey, I go take my two sons as my boyfriend. I get two boyfriends already. When my boy, na my first boy now is just 14. Before you go know wetin happen, now you go dey 18. Go come big, dey draw mama, dey follow street like big girl. You know those kind young. So now those kind life now I just want. If you come, I marry. If you no come, I marry my children. Alright? So no cry for me. I don lay my foundation already. It's no need to cry for me. I am okay, Brown. Okay? Osas, e dey okay. E dey very, very kampe. God don lay the foundation for na me to dey build am up small, small, small. Make e become mansion. Make e become a palace and a temple for me tomorrow to dwell in. That is just it. All those marriage, marriage, marriage. You no go see husband. Good evening, I see you, Jebi Lovey. Good evening, my beautiful sister. I really appreciate your presence that day. You really do well. May God bless you. May God bless you, bless you, bless you, bless you, bless you, bless you in a thousand, in abundance fold. I thank you. You really do well. I appreciate. Thank you very, very well. We rewatch after my show. Regard to my princess. Oh, Jebi Love, I am so sorry. I forget you coming live on by 8 o'clock. I'm gonna put this off soon. I'm gonna join you shortly after this, okay? Forgive me, forgive me. I will join you soon. Okay? I forget. Just one person start gbe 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 gbe. When you start with that person, you start with maybe the beginning, you get 1,000 viewers, maybe 2,000 viewers, 3,000 viewers. I can even say 1 point million viewers sef, if I'm not making a mistake. You start with the person, gbe gbe gbe, you get 1,000 viewers, get 2,000 viewers. You come start, you come dey start, sotey sotey viewers wey come dey look you no dey reach 1,000, no dey even come dey reach half of the ones wey you take start. Then you go know say you don dey comot for gear. You know, you go sit down, you go rearrange yourself. You no understand? You go rearrange yourself. This one go come out stainless, stainless, stainless since the beginning of this year. The other one go come out Monica, Monica, Monica since the beginning of this year. You no dey change am, you no get that topic. You just carry one person matter. You just carry one person matter put for head like say na contract work. The thing no dey give you 1 naira, no dey give you 2 naira, no dey give you 3 naira. Even people wey think say dey enjoy, they no dey enjoy am again sef. You go dey live video, all the head wey dey appear for your screen na red head, red head, red head, red head. You be winch wey no dey know wetin good or bad. Even winch, some of them dey know good and bad. Pra, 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 pra. 100 people, 200, 150 people or 200 people dey look you, dey view you. You dey make noise, dey rant, you no wan stop. Who dey laugh you, dey laugh you, who dey comment you, who dey insult you, dey insult you. Who you dey tap red head, you dey tap red head, you dey tap red, you dey tap red head. The red head, you no dey let you, you no dey know signal of everything. Everything na signal. Every react wey people bring come out for our live video na reactions. E mean something. Una no dey reason am. The only time wey me no dey reason this red hair na when e be say I know say I'm saying the truth, and the truth I dey say am say e dey hurt people, dem dey press red head, I no dey mind. Because later, later, they go understand say Stella don first talk am before. But una go just carry one person come. Blah, blah, blah. Una no go rest. You go, na once I dey judge am. You go carry this one come. Play, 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 play. Even person, so the thing be say person wey dey talk to no dey talk to you. Na that one come be the shameful thing wey dey inside. Some of the who una dey talk to no dey talk to una. You go just ignore una like say tomorrow no dey. See yet una no dey hear. Una go still dey make noise. Eh? Una think una go be this one go dey say fire down, ride on, you dey no fire anything because you are just fooling yourself. When you come out with something good for the beginning, maintain it up. If you see, if na matter, if na pestilence matter carry you enter Facebook, if you don cure me, fire not for me now at this early stage of my step. Your story no go make sense at all because many people think say you get mental problem. Hey ya, na so e dey be. Na so e dey be o. Although anybody wey dey always dey stay honest, wey dey always dey stay honest with people, either they look am like junkie, they look am like drunkard, they look am like slut, they must commonize am, bring am down because me so that me words of mouth no dey go up. You no understand? Anyhow wey you look me like say I get mental problem, na say I dey craze. Oh, God, no wahala. Oh, so bad. Everywhere go. So far me no see me for market, dey pick a beer bar for street. Or so far me no see me for train station, dey find filter or cigar, dey go where I wan smoke. Or so far me no see me for road, dey run, dey go say, "Water, water, water." You no understand? So for that one, never cry, never cry for me now. Never cry for me. I go marry. If I even marry now, wetin I wan born? Eh? Wetin I wan born? So I no get wetin I wan born. I don born the one wey God say I go born. I don complete. If marriage still come, I still see man wey say, "Oh, Gladys, you are beautiful, you are nice, you are crazy, you are like this, I still like you, I want you to love again, I want to show you love again." I go marry. If God still bless the man, God bless me, pikin come, we born it. If e no still come, say husband doesn't come, it doesn't come that way, it doesn't work that way, say no, nothing like, "How are you? Excuse me," nothing like that. I go dey, I go take my two sons as my boyfriend. I get two boyfriends already. When my boy, na my first boy now is just 14. Before you go know wetin happen, now e go dey 18. Go come big, dey draw mama, dey follow street like big girl. You know, those kind youngin. So now those kind life now I just want. If you come, I marry. If you no come, I marry my children. Alright. So no cry for me. I don lay my foundation already. It's no need to cry for me. I am okay, Brown. Okay? Osas. E dey okay. E dey very, very kampe. God don lay the foundation for na me to dey build am up small, small, small. Make e become mansion. Make e become a palace and a temple for me tomorrow to dwell in. That is just it. All those marriage, marriage, you no go see husband. Good evening, I see you, Jebi Lovey. Good evening, my beautiful sister. I really appreciate your presence that day. You really do. Okay. I dey send all these pictures, like I said. Then she write me this message on October 24, which is close to midnight, 11 o'clock. She said, "Hello, please stop sending me all this bullshit." Okay? She called my own poster, my stuff, bullshit. "Stop sending me all this bullshit, okay? If you are an artist that doesn't cooperate with other artists, if you are an artist that doesn't cooperate with other artists, then you have not to with me, because I am full artist, actress, comedian. I wrote you several times, not even a bit respect to reply, because you feel you are so superior, because you felt that you are so superior than others. But I'm so sorry to tell you that I no go mention your name. I is so superior more than you in every category. Have a nice night and stop sending me all these thanks." You see? Then na when I see a message, if na the day wey my head dey touch, I go write nonsense take reply her. Like I said, say na mama wey I don dey respect for long time ago for Paris, wey I sabi well well, maybe she no come sabi me again. Now I tell her, I say, "Mama, I sent you voice record o. I have been so busy. Secondly, I am not superior, but God. I am not superior. Don't look me like one. I am not superior. Nobody is superior. Even you that you say you are more superior than me, you are nothing before God Almighty and before Celeste the World Queen." You understand? This kind of hailing, this kind of, all this kind of eye wey una take dey look people wey dey do live video, na dey make dem dey go far, go dey do wetin dem no suppose wan do, go dey talk shit wey dem no wan suppose talk, go dey feel say na dem be Alpha and Omega, wey be say, I am not superior, madam. I am not superior. In fact, na only God na dey superior. Even you, you are nothing before me. No talk of God wey create me and you. But I won't mention your name because I swear I will never promote any hypocrite. Then we continue. She said she don't get any voice record from you at all. Yes, I know that God is the Alpha and Omega. I said, I send you this voice record put for head, like say na contract work. The thing no dey give you 1 naira, no dey give you 2 naira, no dey give you 3 naira. Even people wey think say dey enjoy, they no dey enjoy am again sef. You go dey live video, all the head wey dey appear for your screen na red head, red head, red head, red head. You be winch wey no dey know wetin good or bad. Even winch, some of them dey know good and bad. Pra, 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 pra. 100 people, 150 people or 200 people dey look you, dey view you. You dey make noise, dey rant, you no wan stop. Who dey laugh you, dey laugh you, who dey comment you, who dey insult you, dey insult you. Who you dey tap red head, you dey tap red head, you dey tap red, you dey tap red head. The red head, you no dey let you, you no dey know signal of everything. Everything na signal. Every react wey people bring come out for our live video na reactions. E mean something. Una no dey reason am. The only time wey me no dey reason this red hair na when e be say I know say I'm saying the truth, and the truth I dey say am say e dey hurt people, dem dey press red head, I no dey mind. Because later, later, dem go understand say Stella don first talk am before. But una go just carry one person come. Blah, blah, blah. Una no go rest. You go, na once I dey judge am. You go carry this one come, play, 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 play. Even person, so the thing be say person wey dey talk to no dey talk to you. Na that one come be the shameful thing wey dey inside. Some of the who una dey talk to no dey talk to una. You go just ignore una like say tomorrow no dey. See yet una no dey hear. Una go still dey make noise. Eh? Una think una go be this one go dey say fire down, ride on, you dey no fire anything because you are just fooling yourself. When you come out with something good for the beginning, maintain it up. If you see, if na matter, if na pestilence matter carry you enter Facebook, if you don cure me, find another person cure join me. If you dey cure the patient, the patient no gree well, look for easier patients wey you go fit cure. Cure another person join me or join that one. Make them, so that people go know say you are a doctor, Mr. Cura or Mrs. Cura. You know, your own na lie. You just come. Eh? You no wan rest. Blah, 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 blah. No, red head no mean say the person hate you. E mean say the person dey vex. E dey vex, it's not hate. E dey vex. The reaction wey dey live video, one na like, one na love, one na laugh, one na sad, the other one na angry, vexing. I am vexing. The person dey paranoid. The person is paranoid. That is the red head. It's not the person is hating you. He's angry. People is angry. In fact, your viewers are angry. Thank you, Victoria. Thank you, everyone. Thank you, thank you, thank you. Blah, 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 blah. No, red head no mean say the person hate you. E mean say the person dey vex. E dey vex. It's not hate. E dey vex. The reaction wey dey live video, one na like, one na love, one na laugh, one na sad, the other one na angry, vexing. I am vexing. The person dey paranoid. The person is paranoid. That is the red head. It's not the person is hating you. He's angry. People is angry. In fact, your viewers are angry. They are paranoid. And you don't want even to look to the reaction of the people that are there with you. What is your problem? I no wan just dey mention una name again, because the more I dey mention una name, the more the follow viewers and the commenters and the likers and the hailers, they will still go dey find you come now. Come still go dey hail you. Hey, hey, hey. You go see say maybe you dey reign. You no dey reign. Who send you? Change topic. Make all of una change topic. Man, no be every day one person, you carry one person come out, blah, blah, blah. You go dey bend mouth, dey bend nose, dey lick mouth, dey lick nose, dey lick ear, dey bend, bend, dey swag, dey mino, mino, dey go wan even come, make small, make una pass inside una phone, come out because of one person matter. Judge am once, make you rest. Judge it once and rest. If who you are fighting is not fighting you back, drop your weapons and stop fighting yourself. What is your problem? I just dey watch all of una since day before yesterday. Dey do me make I vomit. Even the one wey I even dey share, I even dey feel say I go dey respect, all of them don dey fool theirself. Eh? Na by force to do live video. If you no get wetin you want to share back o, relax, watch others own. Take for their own, come do the remix. No wahala. Especially the guys. Now they talk me raw. I wa hailing ya name phone. If men, if they all call them for phone, they hold them for phone. Era me, baba, domosa, daddy o. You are a man, a man you be. Pa, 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 pa. Era me, domo, domo, baba, regbu, okada o. Even the one wey be say e reach to born you, the one wey be say e no reach to born you, if dem don dey hail una for that call, "Hello, epa, daddy yo, domo, eh," we go remain small. I go dey see the men, the way wey dem, e go remain small, make dem open their chest like this, take receive the hailings. Wetin una see? All those hailing, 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 hailing wey dem dey hail una, e means nothing. E means nothing. Na all those hailing, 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 na dem still dey hail me here, but I still dey condemn myself. Oh, why ma? Una no dey gree hear. Una no wan leave. Una yo hear person say, "Ah, hello. Hello, epa domo o. Ah, epa, you like this your topic wey you bring come today. Na God go just